Eg haldi, tað er ein spennandi tíð at vera lesandi í Føroyum, tí at lestrarumstøðurnar betrast alla tíðina, og tey lesandi gerast meira sjónlig og meira virkin, og at vísa, at tey brenna fyri at vera í Føroyum og at lesa í Føroyum. Fróðskaparsetrið er eitt universitet í stórari menning. Vit hava eina røð av dygdargóðum útbúgvingum, sum dekka fleiri øgiliga viðkomandi øki fyri samfelagið. Men vit arbeiða samstundis upp á at menna nýggjar útbúgvingar, bæði masterútbúgvingar, sum kunnu lesast í framhaldi av verandi bachelorútbúgvingum, og so eisini nýggjar útbúgvingar, bæði á bachelor- og masterstigi. Lívfrøðiútbúgvingin í Føroyum er gjørd í tráð við tí sonevndu Bologna-avtaluna. Tað vil siga, at um tú lesur lívfrøði í Føroyum, so kanst tú lesa víðari alla aðrastaðni. Men tað serstaka sjálvandi við at taka lívfrøðiútbúgvingina í Føroyum, tað er, at tann parturin, tá tú arbeiðir úti í náttúruni, gevur tær so sjálvandi serligar førleikar til at arbeiða í akkurát føroysku náttúruni. Tí at, sum sikkurt øll kunnu fyristilla sær, so er tað ein eyka avbjóðing at arbeiða sum lívfrøðingur úti í Føroyum. Og sum undirvísari í lívfrøði, so gevur mann eisini teimum lesandi møguleikan at koma út við at arbeiða í náttúruni. Ikki bara gera ymiskar kanska smærri kanningar í samband við sjálvan lesturin, men eisini vera við í tí granskingararbeiðinum, sum lærararnir á setrinum fáast við innan lívfrøði. Sjálvur las eg bachelor her á setrinum og fór so til Svøríkis og tók mína master har og mína PhD. Og síðan havi eg so arbeitt við nógvum ymsum verkætlanum runt um í heimi. Og eg valdi so at koma aftur, tí at tá byrjaði tað líka sum at opna seg upp, og mann byrjaði tá at síggja, at tað vóru meiri og meiri møguleikar at hava øgiliga interessantar verkætlanir í Føroyum. Tað er faktiskt øgiliga stórur áhugi millum granskarar aðrastaðni at samstarva við føroyskar granskarar. Og vit liggja soleiðis fyri, at mann vil øgiliga, øgiliga gjarna vita, hvussu stendur til her í forhold til aðrastaðni. At tann føroyska náttúran er ógvuliga lítið kannað í forhold til, hvat mann er vanur við aðrastaðni. So at her er meira enn nokk at tríva í av øgiliga spennandi tingum. Á Føroyamálsdeildini fáast vit við føroyska mentan, soleiðis sum hon er umboðað í máli og bókmentum. Vit granska og undirvísa í málfrøði og í bókmentafrøði, og fjølmiðlar og samskifti, tað er eisini ein partur av náminum, og harumframt er tað vísindaástøði, sum er ein fastur og ómissandi táttur av náminum og granskingini á Føroyamálsdeildini. Eg haldi, at tað er fantastiskt at kunna taka eina heila masterútbúgving í einum evni, sum eg brenni fyri her í Føroyum, og tað er her, eg fái eina servitan, sum eg ikki kann fáa nakra aðrastaðni. Tá eg vil arbeiða við føroyskum bókmentum, so er tað akkurát her, eg skal vera, fyri at fáa vitanina. Tað fyrsta hálva annað árið av BA-námi á Føroyamálsdeildini, tað er alt kravd evnir, ein blandingur av málsligum og bókmentaligum evnum pluss samskifti og vísindaástøði. Men aftan á hálvt annað ár, tá velja studentarnir frítt, hvat teir vilja leggja áherslu á. Ein eyka møguleiki er at fara uttanlands. Tað ber til at fara á summarskeið, og tað ber eisini til at fara sum skiftisstudentur til eitt annað Norðurland, og soleiðis seta sær eitt enn fjølbroyttari nám saman. Tað, sum vit lesandi hoyra, er, at tað er stórur eftirspurningur eftir teimum, sum hava lisið føroyskt, og tað er altíð gott at vita, at eitt starv bíðar eftir einum, tá mann livir. Námið í føroyskum, tað gevur nakrar grundleggjandi førleikar til at virka í tí føroyska samfelagnum, og yvirhøvur eru arbeiðsmøguleikarnir serstakliga fjølbroyttir hjá teimum, sum hava tikið prógv á Føroyamálsdeildini. Fróðskaparsetrið hevur sum strategiskt mál at vaksa, og vit ynskja, at hesin vøksturin skal halda áfram. Vøksturin skal byggja á tann samfelagstørv, sum vit hava, og á eitt tætt samstarv við universitetini í londunum rundan um okkum. Vit eru longu byrjaði at menna útbúgvingar, har meginparturin av útbúgvingini kann takast í Føroyum, men so ein partur kann takast á universiteti aðrastaðni. Hetta síggja vit sum eitt aðalmál í menningini av nýggjum útbúgvingum og eisini eitt øgiliga spennandi tilboð fyri lesandi, tað at tey kunnu velja at leggja sín lestur í Føroyum, men eisini ein part av lestrinum aðrastaðni. Vøkstur halda vit er øgiliga týdningarmikið fyri, at setrið skal fáa ta dygd og ta stødd og ta megi, sum eitt universitet skal hava í okkara samfelagi. At vera lesandi á lærara- og pedagogútbúgvingini er eitt val at arbeiða við menniskjum. Tað er tað relationella, sum er í fokus. Og hóast tað, at útbúgvingin er á Fróðskaparsetrinum, so er tað ein yrkisrættað útbúgving. Og tað vil siga, at tað er ein samantvinnan millum ástøðina og praksis. Tað vil siga, tá tú ert lesandi her, so er ein partur av útbúgvingini at fara út á stovnar. Tað kann vera dagstovnar, vøggustovur, skúlar, serstovnar av ymiskum slag, og royna seg í verki. Hetta fyri at geva nakrar yrkisrættaðar royndir, sum skulu knýtast saman við ástøðini, sum sjálvandi eisini er ein stórur partur av útbúgvingini. Eg vil siga, at vit hava tvær útbúgvingar her úti, sum kvalifisera til tvey spennandi yrki, sum hava stóran týdning í samfelagnum og sum hevur ein tørv á bæði monnum og kvinnum. Í løtuni eri eg í starvslagi í Tórshavnar kommunu, har eg havi fingið øgiliga nógvar útfordringar innan fyri tað praktiska. Eg havi tikið mína bachelor í Danmark á Mediejournalistháskúlanum, og eftir 7 ár í Danmark, so valdu vit at flyta heim til Føroyar, og eg valdi so at fara á Setrið at lesa master í politikk og umsiting. Og eg var eitt sindur í iva um, hvussu støðið var, og bleiv fakliga útfordrað, men tað kann eg so hvussu ásanna, at tað eri eg. Og støðið er øgiliga høgt, viss ikki hægri. Vit hava í dag ein 13 bachelorútbúgvingar og seks masterútbúgvingar, umframt onnur útbúgvingartilboð. Og Setrið ynskir at halda fram at vaksa og at skapa so góðar umstøður sum til ber fyri lesandi. Vit ynskja at savna virksemi á einum stað, soleiðis at lesandi og starvsfólk fáa uppaftur betri samband, og eisini at lesandi fáa sterkari samband teirra millum. So at savna Fróðskaparsetur er millum tær framtíðarætlanir, vit hava. Fyrsta árið á bachelor var eg lesandi í London í altjóða politikki. Men man var ein út av 200 til fyrilestur. Altso, tú tordi ikki á sama máta at koyra fingurin upp, og man var onkursvegna eitt sindur ókendur fyri læraranum og umhvørvinum. Men í Føroyum er tað heilt øðrvísi. Her er forhold nógv smærri, tú hevur betri kontakt til lærarar og við næmingar. Eg havi møtt eina rúgvu av áhugaverdum fólkum á Setrinum. Og tað, mær dámar væl, tað er, at aldurssamansetingin er sera breið, at tað er bæði ung fólk og eisini tilkomin fólk. Og hesi tilkomnu fólkini hava ofta góðar arbeiðsroyndir og hava verið við til at skapa hetta samfelag, so man lærir oftast líka nógv frá teimum sum frá lærarunum. So fyri meg er hetta umhvørvi sera mennandi og inspirerandi. Føroyar vóru millum tey fyrstu londini í heiminum til at uppstiga sjúkrarøktarútbúgvingina til bachelorstøði, og tað merkir, at vit eru á einum øgiliga høgum støði í dag. Viss tú tekur sjúkrarøktarútbúgvingina í Føroyum, so kanst tú fáa arbeiði stórt sæð allastaðni í heiminum. Tað, at mannfólk fara at lesa til sjúkrarøktarfrøðing, tað er ikki nakað nýtt fyribrigdi. Í Italia og Onglandi, har er tað umleið triði til fjórði hvør sjúkrarøktarfrøðingur, sum er mannfólk, og í Norra, har er tað umleið helvt um helvt. Sjúkrarøktarfrøði hevur jú bæði eina bleyta síðu og eina harða síðu. Tann bleyta síðan, tað er umsorganin, og tað er nærveran, tá ið man er um sjúklingin, heldur í hondini á honum. So tann harða síðan, tað er prinsippini, tað at vit arbeiða sterilt og duga milligram og vita, hvat heilin vóru fyri og so framvegis. Hugsjónin hjá Fróðskaparsetrinum er, at Fróðskaparsetrið framtíðartryggjar føroyska samfelagið. Aðalmálið er at arbeiða fyri burðardyggari menning av tí føroyska samfelagnum. Burðardygg menning merkir, at vit skulu arbeiða í størri mun tvørfakligt enn vit hava gjørt fyrr, soleiðis at vit kunnu binda saman tey ymisku vísindaøkini og eisini koma í samband við allar partar í samfelagnum. Vit arbeiða fyri burðardyggari menning í einum lítlum samfelag, men tað, at man er eitt lítið universitet, er eingin forðing fyri, at vit kunnu gera øgiliga stóran mun her í Føroyum og vera við til at framtíðartryggja tað føroyska samfelagið, men tað, sum man lærir, tey úrslitini, sum koma burtur úr okkara virksemi í tí føroyska samfelagnum, tey fara vónandi at kunna brúkast og koma til gagns í øllum heiminum. Eg haldi, at nógv hava lyndi til at hugsa, at tað er so lítið universitet, og at man begrensar seg sjálvan kanska við at lesa í Føroyum. Men tað er yvirhøvur ikki neyðugt, altso. Tað eru fyrimunir og vansar, men teir fyrimunir kunnu gott blíva ein øgiliga stór styrki.